Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, macam biasa hari ini aku nak kongsikan sedikit ilmu pengetahuan untuk orang ya. Dimana sekarang nih aku ada buat sepeda motor Modenas GT 128. Masalah motor nih sekarang motor tak boleh hidup, tiba-tiba mati di jalan. Dan motor nih sekarang aku udah cek motor nih tiada api lah. Jadi senang cerita motor nih tak hidup disebabkan tiada api. Bila motor tak mengeluarkan percikan api, memang motor tak boleh hidup lah. Itu yang kurang kena paham betul-betul. Oke, tanpa kita membuang masa, kita akan tunjuk motor ini masalah dia. Sebelum itu kita akan bagi tahu dengan korang, untuk motor Modenas GT 128 ialah sistem pengapian DC. Sistem pengapian di sini yang selalu aku bagi tahu dengan korang, dia lebih kurang macam motor Yamaha LC, Legenda, dan motor Honda Wave 125. Sistem pengapian DC berbeza dengan motor RX-Z 125 dan EX5, dia sistem pengapian AC. Jadi untuk pengapian sistem DC ini dia bergantung 100% dari segi coil, rectifier. Dua benda ni memang dia betul-betul harap lah untuk motor ni. Kalau motor ni ada bateri lagi senang kita cek. Cuma motor ni sekarang tiada bateri, jadi kita kena tunjuk step by step lah dengan korang. Oke. Kita tunjuk dulu geng motor ni. Dia tidak mengeluarkan percikan api, plug dah pasang, kita on kunci dah on tapi tidak ada bateri. Jadi sekarang ni kita akan cek sama ada api atau tak. Kunci dah on geng. Oke, kurang nampak tiada api tiada api. Kunci dah on tiada api geng. Jadi di sini kalau dari segi masalah yang kita tunjuk nih, motor tak ada api, banyak penyebab dia geng. Jadi untuk sistem pengapian di sini lebih senang kita nak tahu apa masalah, kita coba pasang bateri dulu. Oke, ini tempat bateri, kita coba pasang bateri dulu geng. Oke geng, bateri kita dah pasang, untuk kita cari tahu apa masalah motor nih. Dan kunci pun dah on. Sekarang nih kita tengok sama ada perubahan atau tidak selepas kita pasang bateri Bateri dah siap pasang. Bismillah. Oke, itu kurang nampak. Tuh, dia ada mengeluarkan percikan api Tuh. Selepas kita pasang bateri, dia mengeluarkan percikan api. Sekarang kita coba buka bateri dulu, geng. Oke, bateri dah cabut Untuk positif kita dah cabut, jadi senang cerita motor ini dah tak ada bateri lah. Sekarang kita tengok, kunci aku tiada off, masih on lagi macam biasa. Oke, kita cek sekali lagi. Oke. Tiada api tiada api, dia hilang. Bila kita cabut bateri dia tiada api. Sekarang nih kita ada bagi petunjuk, bila kita pasang bateri motor ni ada api, tapi bila kita buka bateri motor ni tiada api. Jadi di sini bila kamu dapat masalah macam ni, dia ada dua penyebab. Antara dua penyebab ni boleh jadi coil magnet ataupun rectifier. Macam yang kita bagi tahu tadi, penyebab pertama ialah coil, penyebab yang kedua ialah rectifier. Jadi bila antara satu ni dia rosak, motor tidak akan boleh hidup. Memang langsung akan mati bila dia tak ada bateri. Tapi kalau dia ada bateri dia akan hiduplah macam biasa. Cuma bila bateri itu dah weak, dia akan mati. Motor itu tetap akan mati sebab cas tiada. Jadi di sini kita akan cek dulu step by step sama ada coil ataupun rectifier. Sekarang kita cek untuk Modenas GT 128. Ini dia punya coil dia punya soket. Dia ada kuning dan putih. Dan ini untuk pulse coil. Jadi di sini kita akan cek wire putih nih sama ada current ataupun tiada. Oke. Dan pastikan yang ni kita guna test lamp, yang ni kena betul-betul touching dengan ground Jangan sampai tak touching, nanti kamu salah ganti part. Nanti benda tu okey tapi kamu ingat tak okey sebab tiada current. Sedangkan yang ni tak touching dengan grounding. Oke, kita tes macam ni. Oke, soket ni tak perlu cabut, kita cuma just cek macam ni. Sambil kita engkol Kita engkol dulu, geng. Oke, korang nampak aku engkol dia mengeluarkan current ataupun mengeluarkan percikan api bagian lampu ni. Jadi bermakna coil magnet ni oke, 100% confirm oke, tiada masalah, tak perlu tukar bagian ni. Sekarang kita ke step seterusnya, cek rectifier. Oke, cek rectifier ni sekejap, kita buka
Oke, untuk rectifier Modenas GT128 dia ada 4 wire Dari soket dia ada 4 wire. Dia punya top bagian atas, oke. Dan untuk bagian ini dia ada wire putih lain merah dan satu lagi wire putih polos. Satu lagi hitam lain kuning dan satu ni ialah kuning. Kuning ni ialah untuk lampu dan hitam lain kuning ialah negatif. Dan untuk putih lain merah dari sini, dari coil. Oke, dari coil. Korang nampak geng? Nih, merah lain putih nih. Yang di sini putih polos yang dari coil, wire dari coil. Dia masuk ke soket, dia berubah jadi putih lain merah. Putih lain merah nih dia direct masuk ke sini, ke rectifier. Begitu juga dengan wire kuning. Wire kuning ni dia masuk ke rectifier untuk mengimbang lampu itulah, current dia tu. Okey, jadi di sini yang ni wire putih lain merah yang dari coil. Okey, kena faham, yang dari coil. Selepas wire ni masuk ke rectifier, dia akan tapis current tu akan keluar ke wire putih ni. Putih polos ni dia akan masuk ke bateri untuk cas. Sebab ni dari coil, current dia besar. Lepas tu masuk ke rectifier, rectifier tapis current besar tu dia tapis jadi kecil, sesuai dengan keperluan bateri itulah. Lepas dia masuk, dia akan keluar wire putih ni. Faham wire putih ni dia akan masuk ke bateri untuk cas bateri tu. Contoh, wire putih ni dia tiada current. Ini ada current. Ini kan dari coil magnet. Dia ada current, kita dah cek tadi dari soket sebelah. Dia ada current. Jadi bermakna coil okey, dia masuk, dia ada masuk. Tapi kita sekarang mau cek yang dia keluar. Ini masuk, in, ini out. Out ni masuk ke bateri. Jadi yang ni kita perlu cek wire putih polos ni sama ada dia ada current atau tak. Untuk yang ni pun kita boleh cek sekali lah. Takut nanti ada wire yang putus tengah jalan. Jadi kena cek. Dan untuk wire kuning ni, untuk lampu yang ni tak perlu kita cek sebab tidak kena mengena dengan sistem pengapian. Sekarang kita cek bahagian putih polos ni. Kita cek wire putih polos macam ni lah. Cucuk sambil kita install. Okey, sekarang kita install dulu geng. Okey, bila cek rectifier ataupun coil tak perlu kunci on ataupun off, tak perlu. On atau off sama juga. Tak ada masalah. Okey. Okey, wire putih polos kita cek Tiada current geng. Okey, semua dah terpasang, tiada current. Tapi kita cek wire putih lain merah. Ini yang dari coil. Kita cek. Tu dia ada. Okey, wire putih lain merah dia ada current. Tu dia ada current Jadi untuk coil magnet dia okey, tiada masalah. Yang bermasalah rectifier. Sebab ni wire merah dari coil. Wire merah lain putih ni dari coil dia masuk. Okey, dia masuk tapi dia tidak keluar. Dia tidak keluar. Bermakna rectifier ini problem. Sekarang kita akan cuba tukar rectifier, lepas tu kita akan cek lagi lah untuk kamu lebih faham. Untuk Modenas GT128 ni, korang boleh guna rectifier Yamaha LC, Scooter dan Legenda sama dia punya rectifier. Dia punya soket sama dan dia punya pin ni pun kedudukan dia sama untuk LC. In out lampu negatif semua sama dia punya pin. Jadi korang boleh just pasang LC punya PNP, tak perlu basuh air. Kita cari rectifier LC dulu geng. Kita coba pasang. Okey, ini kita menggunakan rectifier LC LC 135. Okey, kita buka dulu geng. Okey, kita cek semula Kita cek semula. Kita cek wire putih polos ni geng. Putih polos Kita cek, bismillah. Okey, ni kita cek putih polos. Nampak geng, dia ada api geng. Nampak
Tuh. Dia ada api. Oke. Nih putih polos. Orang nampak dia tidak seberapa kuat, sebab ialah kita guna engkol. Bila hidup engine dia akan kuat lah. Dan untuk ini dari coil memang dia besar, sebab dia belum tertapis. Tuh dia besar. Jadi selepas masuk ke rectifier dia akan kecil, sebab dia tapis. Current tak boleh terlalu besar, nanti CDI akan kong. Tuh. Oke, untuk kuning tidak ada masalah. Ini kuning untuk lampu. Ini kita menggunakan rectifier LC. Putih dah oke. Tadi tiada current. Oke. Sekarang ni kita akan tengok api dulu, geng. Oke. Ini bateri kita cabut. Bateri tak perlu pasang sebab wire putih tu dah ada current. Jadi senang cerita, ni dah ada cas. Jadi tanpa bateri kita cuba dulu, tengok sama ada api ataupun masih hilang. Oke, ni dah cabut. Tidak menggunakan bateri. Kalau normal, dia pasti akan melakukan api. Itu kalau normal. Tanpa bateri pun motor boleh hidup. Kalau semua masih dalam keadaan baik lah, rectifier, coil oke, tidak masalah, dia boleh hidup. Tapi bila kita cabut bateri, dia tidak api, bermakna coil ataupun rectifier masih bermasalah. Jadi sekarang kita cek ni kunci on. Oke, kunci on kunci on. Oke. Bateri cabut. Nanti korang tak percaya pula, geng. Oke, nih cabut Kita langsung ke sini. Kita cek sama ada api ataupun tidak. Bismillah. Oke. Motor udah ada api. Ada api. Kita matikan flash dulu, geng. Biar lebih jelas. Ups. Gimana nih, geng? Aku takut pegang, geng, takut tekaran. Ada apa? Kita coba dulu, geng. Tuh, kurang nampak. Aduh, tak nampak lah, geng. Oke. Cepet. Oke, kurang nampak jelas ada api. Oke, ada api. Tapi bateri tak pasang. Bateri tak pasang. Oke, bateri tak pasang. Tadi sebelum video yang kita tunjuk, sebelum tukar rectifier, bila kita cabut bateri, motor tak ada api, hilang api. Pasang bateri baru ada api. Sekarang bateri dah cabut, motor dah ada api. Berbeza dengan dari awal video sebelum kita tukar rectifier. Jadi senang cerita, motor ni masalah dia cuma rectifier. Oke, rectifier, kena faham rectifier. Kadang-kadang ada orang masih heran, rupanya rectifier ni boleh menyebabkan motor tiada api. Oke, betul. Kalau dari segi sistem pengapian DC, kalau rectifier rosak boleh menyebabkan motor ni tiada api. So sistem dia DC. CDI itu perlukan 12 volt. Senang cerita macam itulah. Berbeza dengan ES5. ES5 ni dia punya CDI dia tidak memerlukan current 12 volt. Jadi tanpa bateri, tanpa rectifier, motor masih boleh hidup. Sebab current dia tu bergantung dari coil. Dari coil tu wire dia direct langsung masuk ke CDI. Tapi kalau untuk sistem pengapian DC, dia punya current ya melalui proses lah. Senang cerita, dia masuk dari coil tu, dia masuk ke rectifier dulu. Lepas rectifier baru dia masuk ke CDI. Dia melalui proses dari rectifier. Tapi kalau untuk ES5 dia berbeza, dia direct dari coil direct masuk ke CDI. Itu dia punya sistem kerja. Jadi kena faham, setiap motor ni berbeza, tak sama. Oke, kita coba pasang plug ni dulu. Kita coba hidupkan dulu, geng. Oke, plug kita dah siap pasang. Dan untuk bateri ni kita belum pasang, tiada pasang. Dan untuk rectifier guna rectifier LC. Dan untuk rectifier lama tu kita asing, sekarang ni kita coba hidupkan, kunci dah on, tiada masalah. Kita coba hidupkan tanpa bateri. Bismillah. Alhamdulillah, geng, motor hidup. Motor hidup, Oke. Bateri tidak pasang.
rectifier LC, ini rectifier GT yang dah rusak. Oke, ini sebagai contoh, bila rectifier rosak nih, ini sebagai contoh rectifier rosak. Bila rectifier ini rosak, confirm motor tidak boleh hidup. Macam yang kita tunjuk di awal video. Ini rectifier rosak, motor tak boleh hidup. Jadi kita coba cabut. Bila kita cabut nih, motor akan mati. Dia seolah-olah rectifier rosak bila kita cabut, sebab dia tidak menggunakan rectifier, jadi motor akan mati. Kita coba cabut nah, dia akan mati. Bila kita cabut macam nih, dia seolah-olah rectifier ini rosak. Dia macam inilah, seolah-olah dia rosak bila kita cabut. Tapi bila kita pasang, dia boleh hidup lagi. Jadi senang cerita, motor nih dari segi sistem pengapian dia bergantung dengan rectifier, bergantung dengan coil. Boleh faham Jadi motor nih sekarang dah settle, cuma masalah rectifier. Jadi untuk orang di luar sana, jangan salahkan tipat lah, kena belajar betul-betul, jangan asal ganti, nanti kamu yang rugi geng. Oke, motor pun dah hidup, tidak ada masalah, cuma masalah rectifier, masalah kecil. Ini untuk rectifier lama. Oke, aku harap video ini bermanfaat untuk orang semua. Semoga kamu dapat sedikit ilmu dari video yang kita tunjuk nih. Oke, kita jumpa di next video. Thank you.